Köpek sahibi olanlar köpeklerin de duyguları olduğunu bilir. Saf ve bencil olmayan bir sevgi beslerler. Köpekler aynı zamanda neşe ve üzüntü gibi diğer duyguları da hissedebiliyor. Buna ek olarak köpekler bu duyguları başka köpeklerde ve hayvanlarda da ayırt edebiliyorlar. Köpekler annelik duygusu gerektiğinde acı ve ölümü göze aldırır. O yüzden yavru köpekleri annelerinden ayırmak pek çok kişiye göre doğru değildir. Çünkü anne köpeklerin doğumu da zorunlu bir süreçten sonra gerçekleşir ve asla yavrularını bırakmak istemezler. Pek çok insan yavru köpekleri sokağa atar. Ancak Rusya'da yaşayan bir ailenin yaptıklarını görünce siz de çok şaşıracaksınız. Bildiğiniz gibi köpeklerde gebelik süresi 56 veya 70 gün arasında değişkenlik göstermektedir. Köpeğinizin gebelik sürecini gözlemlemek ve kaç tane yavrusu olacağını veteriner hekiminizin muayeneleri sonucunda öğrenebilirsiniz. Gebe köpeğin beslenmesi oldukça önemlidir. Özellikle doğum yaklaştığı dönem çok önemlidir. O yüzden köpek besleyen insanların mutlaka dikkat etmesi gerekir. Doğum yapacak köpeğin cinsine göre yavru sayısı değişmektedir. Ama ortalama yavru sayısı 5 ila 6 tane olmaktadır. Rusya'da yaşayan bir aile de köpeğin hamile olduğunu biliyordu. Ancak köpeğin karnı diğer köpeklere göre daha şişkindi. Muhtemelen köpeğin doğum yapacağı gün büyük bir şaşkınlık yaşayacaklarının farkında değillerdi. Köpekler doğumdan yaklaşık bir gün önce huzursuzlanmaya başlar. Oldukça kaygılı gözükür. İştahsızlık başlar. Saklanacak yer arar ve rahat uyuyamaz. Aile bu nedenle köpeği yalnız bıraktı. Sabah uyandıklarında ise büyük bir şaşkınlık yaşadılar. Çünkü köpekleri doğum yapmıştı ve tam 19 yavru dünyaya getirmişti. 19 yavruyu gören aile büyük bir şok geçirdi. Yavru köpeklerin sevimliliğini gören aile etkilendiklerini ifade etmiştir. Yıllardır onlara dost eden köpeğin doğumu onları da çok fazla etkilemiştir. Oldukça hassas olan bu köpek aile fertlerine her zaman iyi davranmıştır. Sonuç olarak diğer insanların yaptıkları asla yapamadılar. Hayvansever olan bu aile 19 yavruyu da beslemeye karar verdiler. Sonuç olarak bu yavrular büyüdükçe adeta evin yaramaz ve haylaz çocuklarından biri oldular. 19 köpeğe nasıl baktıkları ise çevredekiler tarafından büyük merakla soruluyor. Ancak onu ziyaret eden habercilere hayvanları çok sevdiklerini dile getirdiler. 19 yavru köpek için özel ayarlanmış yer ve hatta bu yavru köpekler için özel kaplar da bulunuyor. Hepsi burada aileyle birlikte büyümeye çalışıyor. Evin küçük kızı ise yavru köpekleri çok sevdiğini söylüyor. Gelin o tatlı anlara hep birlikte bakalım. Videoyu izleyen herkes de bizim gibi büyük bir şok geçirdi. Siz olsaydınız 17 yavru köpeği besler miydiniz? Görüşlerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Eğer köpek yavrularına bayılıyorsanız muhtemelen bu video sizi de çok sevindirecek. Buna benzer bir başka olay da Amerika'da yaşandı. Natasha ve Alicia köpekleri Romy'nin hamile olduğu haberini aldıklarında çok sevindiler. Romy 3 yaşındaki bir İrlanda seteriydi. Veteriner olan Natasha, köpeği Romy'nin doğumunun mükemmel geçmesi için aylar öncesinden hazırlık yaptı. Ultrason görüntülerinde köpeğin 8 veya 9 yavrusu olacağı görüldü. Bu cins köpekler için 8 veya 9 yavru doğurmak normaldi. Ancak doğumu hiç de normal gerçekleşmedi. Başta her şey planladığı gibi gitti. Romy ilk kez anne olacağından ilk yavrusunu dünyaya getirdiğinde biraz şaşırmıştı. Natasha ve Alicia'nın desteğiyle hemen sakinleşti. Doğum toplamda 10 saat sürdü. Romy'nin 9 yavrusu dünyaya geldi. Tıpkı Natasha'nın tahmin ettiği gibi. Derken birden 10. yavru da dünyaya geldi. Sonra bir tane daha ve bir tane daha. Doğum sona ermedi. Natasha, Rısana, daha ne kadar yavru olacak diye birbirimize söylendik ve şaşırdık dedi. Romy'nin 15 yavrusu oldu. 10'u dişi ve 5'i ise erkek. Bu cins köpeklerin bu kadar fazla yavru doğurması anormal olsa da doğum sağlıklı bir şekilde gerçekleşti. Bu aile de önceki örnek aile gibi köpeğin bütün yavrularına bakmaya karar verdi. Köpeği besledikleri anlar ise internette viral video haline geldi.